dagiti ni Barangay Kagawad Ray Agkawili iti Barangay Lacuben, Badok, Ilocos Norte nga aramid dagiti bulos nga aso iti barangay da tinang kagat-kagat ken nang burburayray ti buksit dagiti pito ataraken na akalding. Sigon ken ni Barangay Kagawad Agkawili ket naduktalan dalatan anatay dagiti 5 ken agpilay-pilay dagiti 2 akalding ataraken na edi mapanda kuma iwarwar dagitoy. Bagana nga adda ngamin dagiti sumagmamano adadakkel nga aso a bulos nga agwarang-warang iti barangay da. Dinawat pay ni Barangay Kagawad Agkawili karagiti kabarangayan na nga igalot da kuma dagiti dadakkel nga aso da tapnon ti kastaket awanton mapasamag pay apan nakakagat-kagat wenno pan nakaburburayray ti buksit dagiti naduma-duma ading wen kang runaan na dagiti nakagalot akalding karagiti pagtatalunan iti barangay da. Gusto ngamin sir, ti agsapay di mapang kami agiwayway ti kumakadagiti taraken mi. Idi madanon mi dayay ti kubo nga ayan data iso ngamin ti paygayap apo na mi sir ti malimen di miyaw awid dito balbalay min dadjay taltalon. Ket natalyaw ko di maysa na naburay-raya mo ten natay ket tatada ti tumalyaw ka dagiti daduma nakaidadamot amin na natay damot ten. Ket adadua nga si bibiyag sir nga kwa tagtager-geri natay damot la dagiti dua bali pito detoy na didigres sir agrek-recover dete dua iso nga 5 laeng tinatay sir. So ana iti pagkapataan yung akin aramid dagiti tinaburburay-rayan da po. Nagrabraba ka nga ta dagiti aso nga gala dagiti sir ta no daduma ket adada nga mimut may lawlawan nga asod ta nga pasaray adda upat agkukuyog 5 kas diyan ko sir. Ti kinagkagat da ket dagiti mutlup-lup po kada iti bakrang da sir. Iti biyan ti social media da dito impost sa ti balasang yo nga kunada nga kaslang aswang kaya kinarami so anat makanong kadagiti apo. No siya kamay sa sir ket ko adayo ti pamatik nga aswang deta sir ta pag-amok laing mata katawa mo ta aswang dito yan tay ti Ilocos Norte. Yes, so apo Kagawad pamalaagman kadagiti kabarangayan yo nga daan iti taraken nga dadakkel nga aso kang runaan na dagiti gala ta igalot da tapno di kasakit awanan dagiti kastoy pay nga mapasama kadagiti taraken yo kang runaan na dagiti maiwayway iti kataltalunan na po. Wen sir, alike man dito agundaway para kadagiti kalugaran nga dagiti kumataraken tay nga aso ket igalot tayo ta hanlaing nga dagiti taraken tay nga hayop ti madidigra dagiti pay ubing wenno kadatay nga nataengan ket lisyan tay ko mga aggala dagiti aso tayo kada kayo kalugaran. Dagiti nga rod natay apo inanano yo dagiti karneda. Idi na isang putmid to sir ta haandamot nga si bibiyag damot dagiyay kuasa may sa parbangon siguro sir nga dinidigrada dagiyay so nga naluknang damot pa lang so nga partyan tayong kunami kadagiti kapurukan nagbibingayam mi di karina ket sindamin sir. First time nga da mapasama ka kasi ti barangay apo Kagawad. Han sir, mga 2 years ago siguro dahil napasama ka dito sitio San Roque dito bangir ti Karayan sir dahil nainyos man idi nga aduman nakalding ti kwan natay ditan nga nakagaten ng tila pagdiferensyahan na ngamin dahil napasamak dito San Roque sir tenged ti kinagat da ngipen lang ti tenged kat dito yayami ket adut kagat dagiti luplupo dadto yayami ngamin nagayayaman siguro ti dagiti pagenti aso mga 4 o 5. Okay po. So ada dagiti kaslang multana dagiti ada ka di ordinansa iti barangay apo Kagawad. Ada ordinansa mi ta nagapumot ti municipal ken ti pagamok sir ket pati provincial ket damot detang ordinansa tayon. So nga inkid daw ti municipal kada kami sir nga agigalot kami ken pabako nami digiti tartaraken mi nga aso.